Malɛ, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë. Ɛn mama muɔl diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr Jikäny. Ɛ kuäär malä puɔth kɔn diaal. Cɛ lat kä riet ɛmɛ cɛ wee nhɔk ɛ muɔ̱ny mi di̱i̱t mi wiaa guäär bia ka̱n jiɛŋ ni cäŋ run nhial. Nhök cɛ lɛ tiɛɛl kɛ nhök cɛ ŋuɛn kɛ nhök cɛ gak kɛ raan. Cɛ rɔ a liakɛ kɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca ci run nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhɔak kɛ Yecu. Ca ci run nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhɔak kɛ Yecu. Ci run nhial ca lɛp kɛ wädun cäŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca ci run nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhɔak kɛ Yecu. Ko̱rɛl gɔɔydɛ rɔ, ko̱rɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Ko̱rɛl gɔɔydɛ rɔ, ko̱rɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Ci run nhial ca lɛp kɛ wädun cäŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca ci run nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin nhɔak kɛ Yecu. Tëëkɛ mandan mi bä nöŋ rɛc jɛn wun nöŋ rɛc ɔ tämɛ ni kä jɛn wär mɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ba när mal ɛmɛ banɛ ben nyuak kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ tɛ̈th luaac ɛ ka̱m gaatkɛ kä Lɔw Nuäär. Kɛ tɛ̈th luaac ɛ ka̱m gaatkɛ kä Pan Gak. Kɛ tɛ̈th luaac ɛ ka̱m gaatkɛ rɛy Jikäny. Banɛ ben puɔth kɔn wee diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ la̱t in gɔaa cɛ lät kä do̱rɛ, do̱r mi cɔal i̱ do̱r Nuäär mɛ pal ɛ kui̱dɛ cäŋɛ. Ban tɛ̈th luaac banɛ ben nyuak kɛɛl kä banɛ jɔwdɛ banɛ ben liŋ. Cakɛ ji̱ welcome mi ciöt Jesus mama go̱n ɛ li̱eŋ jɔwdu. Amen. Amen. Gɔaa. Dee lar Kuoth tɛ̈th luaac. Amen. Amen. Lam te dan a pan a gaat kä pan a te dan, pan a te dan. Amen. Amen. Gɔaa. Amen. Mɛn dee lar yɛ. Lo Kuoth no̱ŋ kɔn kɛ reason. Amen. Amen. No̱ŋ kɔn kɛ reason. A jɛ reason dɛ nɛ mɛ. Hallelujah. Hallelujah. A jɛ reason dɛ nɛ mɛ. Amen, amen. Bä lar yɛ. Dee jiöni kä. Madɛ rɔ̱dun ala garam kɛl. Amen. Madɛ rɔ̱dun ala garam kɛl. Amen, amen. Ɛn nɛmɛ tämɛ cɛ jiɛn kä Nuäär. Jɛn. Cɛ jiɛn kä ji̱ Kuecieŋ kɛnɛ ji̱ Bentiu. Amen. Cɛ jiɛn kä Lɔw kɛnɛ Jikäny. Amen. Nɛmɛ cɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Hallelujah. Cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Amen. Lɔcdä tɛth. Lɔcdä tɛth. Ji̱ ram mi ci lɔc ɛmɔ ŋunä. A jɛn daan dee lar yɛn ɛmɔ. Cɛ lɔcdä tɛth. Ji̱ ram mi ci nɔmɔ latdä ni Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä tin gɔw. Nɛmɛ cɛ thɛl gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Cɛ thɛl gua̱a̱th bia wä thi̱n. Bia wä thi̱n la wä kä nhial rɔ bia li̱w kɛɛl. Amen. Amen. Bia li̱w kɛɛl, bia gaatkun gaŋ kɛɛl kɛ muɔɔrikun kɛ guurikun. Amen. Kɛ yɛn rɛy juaac tɔ̱, kɛ juaac tɔ̱ ca kɛ ka̱m yɛ Kuoth Nhial. Hallelujah. Thilɛ ram mi dee min guäär nɛmɛ ciɛ duŋdun. Mun ɛmɔ. Thilɛ do̱r kɛl mi dee ka̱m raar thi̱n, do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Hallelujah. A jiɛn ni kɛ Bentiu ɛ bä ni kɛ lɛt jɔr. Amen. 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 Hallelujah. Wä cieŋ ca dee min mac. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Amen. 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 Mi cɛ lar yɛ. A tämɛ. Ti̱ti̱. Ti thöp kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di. Kɛ tämɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ da̱k. Cɛ da̱k ɛn dhɔran kɛɛliw. Ji̱ ram ɛmɔ ba ka̱m pi̱w tɔ̱. A ba kɛ la̱t te dee du. Kä bi rɔ wä ri̱t kɛ kɛ Kuoth Nhial bɛ wä nɛ kɔɔru. Amen. Bɛ wä nɛ kɔɔru. Amen. Bɛ wä nɛ kɔɔru. Amen. Ɛ jiɛn naan dee lar yɛn nɔmɔ pi̱w tɔ̱ ma̱a̱th kɛ kɛ. Amen. Bia kɛ cam kɛɛl. Amen. Ɛ jiɛn naan dee lar yɛn. Kɛ ciötdu lar i̱ Ɣän. Cia lɔ Nyacarɛ Gatkuɔth. Jɛn ciötdä mi ciötdä. A jɛn ciötdä mi ciötdä nɔmɔ. Ciötdä dɔ̱diɛn. Cia lɔ man yɛ duɔ̱p tuɔɔk da̱ŋ dɛɛŋ. Ɛ jɛn. Kä ciöt mi nyuɔ̱ɔ̱n. Amen. Ca kuɛn ciöt mi nyuɔ̱ɔ̱n. Kä ca dap thi̱n. Kä ca cak ala Nuäär. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Bä di wala Nuäär. Yɛn kar diaal ti ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣɛl liw ti liw wala Nuäär. Amen. Liw wala Nuäär. Amen. Amen. Bɛ Kuoth Nhial bɛ kɛ nööŋ kɛɛl bia ja̱ rɛy juɔcni kɛɛl. Gɔaa, a tämɛ ca kɔn jiök ɛ mandan ɛ riɛn mandan kɔn support ɛ kɛn ɛ rɔn ɛ gaak raar. Jɛn cɛ kɔn moc kɛ yio̱wdu ku da̱k da̱k diɔ̱k dollar. Cɛ kuäär kɛl cɛ ka̱m gaat Lɔw Nuäär. Cɛ kuäär kɛl cɛ ka̱m gaat Pangak. Cɛ kuäär kɛl cɛ ka̱m gaat Jikäny. Tuk ti̱eŋni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal cɛ gaat Bentiu cɛ kɔn muc ɛn ëë kɛ duɔ̱p wut ɛmɛ cua ma biɛ gärɛni. Cɛ yio̱w ɛ di kur ŋuan cɛ kɛ yuɔr piny dollar. Ti cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö gaat kɛ bikɛ luäk. Kä cieŋ i̱ jiɔ mama mual diaal bä ŋot kɛ mi la̱tdä. Mɛn ŋot ɛ ka̱n ni cum mi nɛ tetda man mi ci nɛ nyɔk ɛ luäŋɔ bi nɛ nyɔk ɛ käm gaat Nuääri. Mi cɛ kulɛ nöök kɔn jɛ nɛ ɛ jɛn i̱ Nuääri kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Jikäny gaat kä ka̱pɛ rɔ̱dun la lɔc kɛɛl. Ca kɔn jiök rɛy rieni Kuɔth ɛ wa̱a̱dä mi ca ŋuan kä diɔ̱k kä ca jiäk ɛn i̱ puɔ̱t. Riɛk mi cɛ tuɔɔk ni kä Pangak, cɛ tuɔɔk kä Jikäny, cɛ tuɔɔk kä Lɔw Nuäär, cɛ tuɔɔk kä Bentiu. Ci mɛ rɛy lɔɔk inɔ mɛ go̱o̱ri ɣöö contribution an kɔn diaal banɛ la̱th thi̱n. Contribution kɛ yɛn dhɔl diaal i̱ bo̱o̱k gua̱a̱k ko̱o̱r kɛ contribution kɛ yio̱w. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal ci mandan ci lɔcdɛ tɛth ɛ kɛn yio̱w di cɛ ŋun. Ŋun ɛ kɛ lɔc mi bo̱r kä mi naan ba lät kɛ ba mi gua̱a̱. Ji̱ ram mi daan ɛ yio̱w jakä tetdu ŋäc ni rɔ bikɛ com ni gua̱a̱ndan. Ɛ bi wä ruac i̱ biɛ lar ɣöö yio̱w tëë ca ŋun ɛ mandan i̱ kɛn ti̱ni. Ɛn i̱ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal cä nyɔk ɛ luc ɛ mama. Ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn da̱a̱n dee nyɔk ɛ mat thi̱n. Ala ɣöö yio̱w ti jɛ da̱ŋ diɔ̱k ba kɛ ka̱m panan. Panan, panan, panan lɔkä. Amen. Panan da̱a̱n ti diet ko̱o̱ru. Ɛnɔ. Ba kɛ ka̱m, ba kɛ lat kädädɛ. Ɛnɔ. Ba kɛ lat kädädɛ. Ɛnɔ. Bä diet ko̱o̱ru bä kɛ kɛt go̱o̱r bi na kulɛ buɔ̱m. Amen. Ɛ jɛn da̱a̱n dee lar. Amen. Ɛ jɛn i̱ yio̱w ti jɛn bärɔw kɛ yio̱w ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ɛ jɛn i̱ yio̱w ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k ba kɔ pan kä ka̱m ram mi da̱a̱n la diet köörä kiɛt kɛ yio̱kɛ. Ɛn i̱ ciak liŋ ni kuurä kɛ ɣöö yio̱w ba ka la̱t kɛ rɛy tɛth kä luaacni banɛ kɛ liŋ kɔn Nuäär kä ŋuan. Kɛ ɣöö te guɛc kɛ nɛy kä Bentiu, guɛc kɛ nɛy kä Pangak, guɛc kɛ nɛy kä Lɔw Nuäär. Guɛc nɛy kä America kɛn Canada, Australia kɛn Asia, Europe kɛn Africa kɛɛliw. Man Nyabur Jiök tɛth lɔcdɛ kä tɛth lɔc man Nyabur Jiök diaal i̱ ciɛ ma mual diaal kä ruaadɛ. Ciɛ ma rɛy Kuɔth Nhial ɛmɛ Nuäärä puɔthɛ. Ɛn du ŋa̱c ɛ tuaar dee ŋän ɛ bä media bä ben köök kä bä tuaar kä bä muac ɛ ɣöö kuecä kɛ. Kɛ ɣöö män Nuääri cikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum nɛ Kuɔth Nhial, män Nuääri cikɛ kui̱diɛn ci kɛn ɛ la̱t. Jɛ la lat nɛmɛ mɛ ca cɔl man män Nuääri diaal ɛ kui̱ do̱rä in ɛ ciek liak rɔɔdɛ duŋdɛ. Nɛmɛ bi gaat kɔn lɔ jek. Bi gaat kɔn lar ɣöö nɛmɛ dan tuɔk ɛ man ni kɔ, bi gaat gan kɔn lar ɣöö nɛmɛ tuɔk ɛ man dɔɔni kɔ. Mëë ci dhɔra mëë cɛ da̱k cuɔ̱r ɛ moc kɛ yun ti kɛɛl mi no̱o̱ŋ män Nuääri diaal kɛɛl. Ɛn i̱ Kuoth Nhial puth yɛn diaal yɛn i̱ diaal i̱ gui̱c thi̱n i̱ cɛ nyɔk i̱ luny mandan. Kɔn bɛ dan bɛ go̱r jɛ mun ɛmɛ. Lɛ nɛ ŋam ni bɛ. Dɔ̱diɛn bä kɛ tɛk cial i̱ ben. Pal kɛ ni bɛ cial i̱ wuur bä. Tha̱a̱ŋ gua̱th i̱ bɛ lɛ thil bä. Ala wee pa̱ny pi̱i̱n i̱ ca̱r. Kɛ kɛ dee go̱r i̱ kɛ mun ɛmɛ. Tɔ̱ kɛ tɔ̱. Kuan gaat kɔ cikɛ dee mi dee ca̱r i̱ mun ɛmɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Kuoth Nhial in ŋäc ɣɔw. Kä ŋut ɛ jɛn ɛ dhɔr ɛmɔ cɛ nɛy tɔ̱ cak thi̱n bɛ kɛ yiëk moc kɛ gua̱a̱th rɛydun ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Amen. Amen. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw. Amen. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw kɛ dɔ̱r kɛ do̱r mi cia nuɔ̱ɔ̱r. Do̱r kɛl. Do̱r kɛl kärɛ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat kä gaat kä ti guic nɛy lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn mamanikun. Gaat kä ci lɔcda tɛth yɛn ka̱pɛ rɔ kɛ lɔc kɛl. Ka̱pɛ rɔ kɛ lɔc kɛl. Amen. Amen. Nɛ bɛ duŋdun. Amen. Amen. Ga̱a̱c rɔ nɛ kärɔ. Riɛk riɛkdun bɛ ku yɛn a gua̱p piny ɛ kuɔt ɛ dɔɔr. Ɛ gat ɛ yiëë ɛ nɛ ŋu ɛ ŋu. Kɛ pa̱nykun kärɔɔdun. Ja̱ŋ dee ja̱ŋ ŋi̱eec inɔ. Kɛ mun mi ca go̱r. Kɛ mun mi ca go̱r ɛ bi raan te man mi nɛ näk. Ci lɔcdɛ jak ɛlɔ̱ŋ, lɔcdɛ cɛ jak ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdɛ jak ɛlɔ̱ŋ. Cɛl ɛŋu, cɛl ɛŋu, kuɔt dapä da̱a̱n ɛ thi̱n. Kuɔt dapä da̱a̱n ɛ thi̱n. Ja̱a̱ŋ dee yɛ leny kɛ pɛn. Yɛn ɛ ti kua̱k guurikun päl kɛ guur dɔɔnikun. Ci ɣaa bä lac. But yɛn ɛ ti. Ɛŋu dee yɛ leny kɛ pɛn kɛ jɛ mɔ. Mɛ dee ti ciar bi käp ɛ la ɣaa ran pɛn. Amen, amen. Mi ci guurikun kua̱c jia̱ŋ mi cikɛ kua̱c ŋuni yɛ kua̱c ji̱ mi̱eth ɛ kä ku yɔm. Pa̱nykun ka̱pɛ rɔ la ɣaa ran pɛn. Amen, amen, amen. Ko̱r ma tɛr kä Junub ɛ cia tɛr kumɛ. Tɛr ni wä ba na ni kiɛn. Ɛ jɛn gua̱dɛ ciɛ kumɛ, ciɛ kumɛ. Mi no̱o̱ŋ thil pɛ ciɛ kumɛ. Ram mi guic yɛ kumɛ, ciɛ kumɛ. Bɛ da̱ŋ kɛ nyak kɛ wal kɛ kɔn ti nyin tiɛni. Kumɛ dɔ̱ŋ bɛ wee rɛy. Jal a puɔ̱nydɛ mi cɛ bä raar. Mɛ kɛ nyany ɛ wal ɛ pek kɛ nyany ɛ ŋu. Jɛn. Nyany ɛ wal kui̱ nɛy. Ala ɣöö mɛ da̱ŋ ɛ cɛ mi tuɔɔk kɛ ŋu mɛn ɛmɛ. Mɛ kulɛ tekɛ mɛ bi naath bi wä thi̱n ɛ. Luɔtdɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ka̱a̱k nyin tiɛɛni. Jɛn gua̱a̱dɛ. Pay nɛ wä mänä. Mi cɛ ben a jal ap, ɛ cɛ ben raar go̱o̱rɛ jiɛ juaar. Cɛ ciɛ guäär kä cɛ mi guäär. Ɛ cɛ guäär. Mi cɛ mi jiäk la ap kɔn ɛ kuɛ mi ɛ kɛn ji̱ wec. Ɛ muɔcɛ ni kɛ mi cam kɛnɛ. La muɔcɛ ni kɛ mi cam kɛnɛ. Bɛ jiɔk ni ciɛ bɛ wer ni. Yɔ pun a rɛɛ kä kuany lual cuan bɛ wä bia wiani. Kɛ gaat kun. Bia cuɔth ɛn. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Kumɛ nɛmɛ, kumɛ jäŋä nɛmɛ. Gaat kä thilɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ, thilɛ kumɛ. Kɛɛr yɛn a pa̱ny kun kɛ ɣöö nakä yɛ. Ɛn nɛmɛ a wä lɔcdun dɛ jiön kä bia rɔ käp ala gaat a kɛn. Amen, amen. Amen. Movement ti nyin ŋuan kɛ thilɛ mi yal movement mi ŋuan. Wiaa kä Nuäär kä ruaadɛ kɛ ɣöö tɛr yɛn ɣöö kɔn Nuäär ɛ nak ɛ nɛy. Ɛ jɛn gua̱dɛ. Jɛn gua̱dɛ. Ɛ kun ma kun ɣöö tekɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣa̱c ŋu. No. Kɛ yɛn gua̱n däŋ yɛ wi̱c. Jɛn gua̱dɛ. Yɛn bi kumɛ tɔ kualɛ kɛ ruac yɛn. Kuac kun ka̱k rɔ ma yɛn. Ala yɛn. Kumɛ thilɛ kumɛ. Thilɛ jɛ, thilɛ. Dee ciek ku kam dee wä lɛn. Ɛn nɛmɛ tëk ɛn dee ral dee ŋu. Kä cuɔth kɛ mɛ ti juanyni nakä kä mɛ dɔŋ ti ti yar ci raan wä luäŋ. Manɛ kɛl idit. Nɛmɛ dee wä i̱ ɛ kumɛ tëë kumɛ dee duaŋ näk duaŋ wut ɛ duaŋ ciek. Tëë kumɛ dee luäk ɣɔ̱k dee kä waŋ ciɛ luäk kɛ bä ti lät jɛn. Nɛmɛ dee raan ŋot bä ɛ kumɛ. Mama Mual diaal Kuoth bɛ dee kɛɛl kɛ ji̱. Amen, amen. Ɣöö Nuääri bia dee kɛɛl kɛ Kuoth. Amen, amen. Gua lo̱ŋ mɛr Simon ci lɔcda tɛth. Ci lɔcda tɛth dee rial gat dee gat dee lɔcda tɛth. Amen yɛn gaat kä diaal tɔ̱ gaat kä lɔcda tɛth kɛ yɛ lo̱ŋ. Nhakɛ nɛndun gaat kä tin gɔw nyiäk kä tin gɔw mɛn dhɔl. Mama Mual diaal. Amen. Amen. Gua ni bi lɔŋ. Bi lɔŋ, bi lɔŋ ci gaat ku cikɛ jɔwdu liŋ. Amen ni contribution du ca liŋ a Nuäär kä ŋuan. Amen. Amen, amen. Kɛ yio̱w di ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kɛ yio̱w di ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Amen. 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 Malɛ, malɛ, Elizabeth. Amen, amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Gɔaa. Ci lɔc. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcda tɛth ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Kuäär malä puɔth yɛ yɛn ɛ gaat kɔn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ madan cɛ kɔn moc kɛ rien mi gɔaa jɛn i̱ do̱r mi cual i̱ Nuäär ɔ matdɛ kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ nhök kɛl. Köömɛ na̱kɛ kɔn ci kɔl ŋot köö na̱kɛ kɔn ala kumɛ. Na̱kɛ kɔn la kam ja̱a̱ni ciɛk kɛnɛ Nuääri. Jɛn i̱ kɔn a nɛn mi cikɛ cup rɛy dhɔaran bikɛ lar ɣöö nɛ mëë munda. Ɛ jɛn ɛ lar wut jäŋä jɛ mɛtdan wun ɣöö kɛn i̱ cup lɔc gaat Nuäärä. Kɛ wut jäŋä cɛ lat cieŋɛ cikɛ cop kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Cɛ ci kɔn bidio nɛn kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kɛn wee yɛn ji̱ keny a bia ruacni kɛ thok ja̱a̱ni. Kɔlɛ kui̱n mɛ kɛn ɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n mi cärä kɛ walɛ kɔn do̱o̱ Nuäärä. Dhɔr ji̱ keny mɛ mi cärä ɣɔn mɛ ti ruac thokdan ɛ te kɛn ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ciɛ ma lar Kuoth cuŋni tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɔn ca ŋä kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱ kä ca ŋä dap gua̱a̱m mi gua̱a̱. Ciɛ ma ri cieŋ nyieth ɛ yɛr ɛ gaat kɛn dee ji̱ mbuɔ̱r. Nya jiäk mi daan dɔlä biö dɔl kɛ gua̱a̱m mi tɔt Kuoth cäkɛ ja̱a̱ thi̱n. Duŋni ɣöö cieŋ bi Kuoth Nhial gɔɔyda ŋun ci bi dɔl kɛ ɣöö ji̱n kui̱ci Kuoth. Kä lam ni ŋa̱a̱k Kuothi kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱n ɛ nyaatdä kä cɛ rɛ mi ciɛ ji̱n dee nyaatdä bä. Duŋni ɣöö gua̱a̱c thi̱n ci bi nyɔk kɛ kuänh. Guɛc jɛ gua̱a̱th mɛ ŋäc Kuoth ni kuec ɛn ma mual diaal ci bi nyɔk kɛ kuänh kä media. Kä ci bi nyɔk kɛ döl kä media. Mi nhɔk Kuoth Nhial. Dee jiö yɛn mɛ Nuäär ɛŋɔw. Jɛ lat ca kɔn cual thi̱n nɛmɛ ni manä dapä. Ɛ la lat ɛmɛ käni ɛ la latdu. Dhɔn Nuäär mi cɛ da̱k kɛ jɛn da̱k di̱t ɛmɛ cieŋ la ja̱ rial ciek kä. Company kuäär malä kɔn la thi̱n a puɔl pua̱ny kɔn kɔn moc ɛ pual pua̱ny mi di̱t. Kɔn moc ɛ mar mi guak kɛ ji̱ la̱tdan can do̱r a la̱t kä. Ci lɔ tɛr bik ɛmɛ kuac. Ɛn ber kä mal nya ya dek. Can te wär mi gua gaat kä. Gua lä. Ɛŋa dɔl ma dual dual kɛ ji̱ ram. Nuɛr Nuɛr cɛ rɛ kɛ nyith jiö kä cɛ rɛ kɛ lɛ dier. la ŋa̱ dɔŋ. No, no. Ŋäcnɛ, ŋäcnɛ. Liŋnɛ, liŋnɛ. Ŋi̱ jɛn mi dan, ŋi̱ jɛn mi dan mi la ruec, la ruec ɛ kak kak jɛn puɔ̱ny mi la kui̱, mi la kui̱. La ŋa̱ kuäthɛ. Ɛ cäŋ kuäth mi dan. Jiök a ŋa̱ jɛ kuäth ni ka kuäth ni kuäth ni. Rɛp jɔwdɛ liɛŋ nɛ jɛ. Ɛ? Lɛl jɔwdɛ a riɛp kɛ. Jɛn. Thɛrɛ mi, thɛrɛ mi, thɛrɛ mi. Nuer society. Dɔl aŋä, dɔl aŋä, dɔl aŋä ma dan, dɔl aŋä ma dan nyaadä. But in illegal ko jɛ, a ram mi ca dap gaat Nuɛri. Wa te gaat ŋuan kɛ Nuɛri. Gaat ŋuan yɛ dap kɛ Nuɛri. Wek a dap ni kɛ Nasir. A jɛ ŋɛ thuk Nuɛr mi di̱i̱t nan kɛ jɛ. Jɛn. Ni man nan I think kɛ ji̱n ji̱ ri da diɛ jɛ. Ɣɔk diaal dee kɛ wi̱i̱ a pec ini gua̱a̱th ni ka pec thi̱n kɔn Nuɛri. Jɛn. Ci kueth kɛ ni diaal nyan kɛ kueth nyan kɛ bi kueth ci kɛl mama wa liɛŋ. Cɛ kɛ cum rɔ man nya bur jiök. But curɛ, curɛ, curɛ luɔt mama. So kɔn kɔru. Guini, guini kɔn dial guini. Te yɛn kɔrɔ gat, kä te yɛn kɔrɔ nyɛ kä ten gɔw. Te yɛn kɔrɔ. Lar kɔn nhial tɛl luac. Doran a dor mi gua. Ji̱n ti kɛ nyɛr, ti kɛ nyɛr, ti kɛ wuni, ti kɛ everything, everything. Ta̱a̱ kɛ wuni dhɔn nuarɛ. Ciɛn cieŋ mi dee raan ɛ yɔŋ thilɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk. Ran mi yaŋ ji̱, ran mi yaŋ ji̱, yaŋ ji̱, ji̱ thil i̱ ran. Ciɛ bi tɛt kulɛ wä kä solution problem de ma bi kɛn ku ji̱ kɛ tɛmɛ. A wä nɛ ci kuoth kɛ luäk kɛ wä ci doctor Kuny. Cɛ kɛ luäk. Doctor Kuny ɛ wun mi gɔaa läŋ ɛ kuoth nhial puɔth ɛ ka a rɛpɛ doctor Kuny. Kɛ mëëdan ca wut dee ŋa̱n ŋa̱r ɛ naath ɛn tɛmɛ ci luny jɔkä. Ci lɔcdan tɛth. Wee yɛn jur. Dhɔr mɛ dhɔr yɛ bɛl wala lik ni nuɔri ti. Jɛn. Wee yɛn South Sudan yɛ wi̱i̱ mɔn kɛɛliw. Ɛmɛ ŋa̱t dee luäŋ nɛ mɛ. Thilɛ jɛ. Ŋa̱t dee luäŋ. A liak te kuɔth nhial. Ji̱n cu diɛ lɔŋ mama. Amen, amen. Kɛnɛ kɔrunɛ. Ɛn ŋä ji̱ lulut, lulut, lulut. Kɛnɛ is in anywhere, any place. Jɛn gua̱dɛ gua̱dɛ. Kɔn ci nɛ wi̱i̱ ci nɛ päl because kɔ kɔn te nɛ ko̱r. Jɛn gua̱dɛ. So cu wi̱i̱ mama. Wi̱c la gua, wi̱c gua. Ɛ gua wi̱i̱dan. Wi̱c gua. Kɔn mɛ la lat kɛ naath bi nɛ lat rɛy wi̱c. Jɛn. Jɛn ɛn canɛ di̱t mɛ la liŋ ɣä. Na kä a gak ni mɛ. Wec ni kɔn gaan wä ti thuɔk, nyin wä ti thuɔk. Ca niɛn pil kɛ kui̱ nuɛri. Nuɛri ba iliŋa. Gaat. Janikɛ. Ram mi näk gat kä näk jiök, kä näk man pɛlɛ, kä näk thɔl. Yunya. Ɛ jɛn ɛ guic kɔn ɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ kumɛ kɔ, thilɛ kumɛ dee ben. Mi dee gaat bä näk. Nɛmɛ ram näk na ci kumɛ, ram näk na ɛ ja̱ŋ. Ba ko te kɛn kɛ power. Ko ŋäc kɛn ɛ wä nɛ kɛn te kɛn kɛ power ba mec ba ko nööŋ ba nan bar kɛ riɛn nhiali. Inɔ. Kɔn kɛ ja̱ŋ dee kɔn, dee kɔn rom, dee kɔn rom. No. Ci kɔn dee mi rom ma. Ala kɛn ja̱a̱ŋ bä mi te kɛn kɛ luɔt kɛ nɛy ti com cieŋɛ dan ɛ la Salva Kiir mɛ la cow wi̱i̱ kuam. Cɛ cow la, cɛ cow la ka cɛ la kuam i̱ com la. Cɛ cow ti kɔkiɛn cɛ nyɔk la thi̱n. A kä dual Addis Ababa mɛ. Ai, ai. Lac in di̱t ci ku lac kɛ jɛ. Ci lac toda. Ci lac toda ci ku lac kɛ lac in diet. Ala cu ala cɛ ku lac a cuɔ ba ca gam ko ca muc kɛ mɛ cɛ. Ɛ ca muc ca diaper cɛ nɛn cɛ ŋɛ la dɛ. Thɛr gan gam kɛ jɛ. Ɛ diaper dit. Thaarɛ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ la ɣöö kuël jal jal ɛ ko jɛn cɛ muc kɛ nok, cɛ muc kɛ nok ɛn ko ɛn ŋi̱n te kɛ nok kuay. Ɛnɔ. Cɛ muc kɛ nok ala kuël a jɛlɛ cɛ kumɛ nok. Cukɛ ci nyɛ däman nan cɛ bä raar kiɛ mi kuël a ciɛ de ko cɛ muc kɛ yio̱w kɛ ŋut diaal. Cɛ wä nɛ thil bä kɛ cia dee muc kɛ ŋa̱t di cia dee bɛl. Yɛn ji̱ South Sudan. Ɛn yɛ Mariam Wan South Sudan dör jɛn bä 104 ci riɛmdiɛn nyuur puɔ̱nydiɛn. Mɛ kuɛ jal, mɛ kuɛ jal ci kum kɛ nuk kuɛ jal a rɔk inɛ inɛ ala wä ciök ciök thilɛ ciök lɛ rɔk kɛn ciök mɛ. Bi ciök mɛ jal bɛ wä kui̱c mɛ, bɛ ciök mɛ jal bɛ wä kui̱c mɛ. Riɛk riɛk ni wä wä. Ay ay ay. Ɛ kɛn kɔn dɔl kuoth cak jal cin nyadä. Pay rɛ wä mɛ mi nhɔk kuothɛ cɛ dee mɛ thuɔk ɛ thil mal mi ci jɔɔc kä nuäärä. So kɛn pa̱nykiɛn kɛn tuay kɔn ko kɛn ci kɔn kɛn ku tuay ko kɛn bä kɛn rɛn nhiali. Bä kɛn rɛn nhiali. Mi bum kɛn, mi bum kɛn, bum kɛn, bum kɛn ŋäc kɛn ŋäc kɛn ŋäc kɛn. Ɛŋu bä kɛ rɛn nhiali mɔ? Ɛŋu ci na yieth kɛ ku na thɛn mi ca likɛ piny mi dan cɛ te dini. Ŋäc cɛ dee gɔaa. Ɛ te mi cɛ wä yɔk ɛ jiɛɛn wä kɛ na buɔm wä kɛ na ledi kɛ na kä Akobe. Kuoth nhial ja cin nyadä. Dee ni dɔ̱ mi nhɔk kuoth ɛ thil dee bi loc jɔk. Cɛ bi loc jɔk inɛnɛ. Ɛ wa kä tɛr an loc jɔk. Ci kɛn bi loc jɔk inɛ ciöt kɔth. Ci ni tɛ guic kɛn tɛ ca gɔr, ca gɔr tɛ gat gɔr computer, everything, everything, everything. Wa mɛ wä ci nak gɔr thin. Tɛ nak gɔr thin. Inuɔri ca ku thuk nɛnɛ inuɔri ibi jal la can cɛ. No, cɛ dee tuɔɔk. Kuoth nhial känɛ nuäri cakɛ la can ni tukɛ ɣöö ani mɛ ta ca kuoth nhial känɛ kɔn cakɛ la can kä känɛ kɔn cak bä la pɛɛc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tiɛt a pɛɛc kɛn kɛ nuäri. La ka pɛɛc ɛ ti ɣöö ti ɣöö ti kɔn bum bum ti ɣöö diɛn kulɛ tuäk. Kar sana te kɛn kɛ ciöt ti ciöt ja̱a̱ni. Thilɛ ciöt nuäri dak kɛn. Thilɛ kɛ, thilɛ kɛ. Community. Tëëkɛ cieŋ mi ci ruac cɛ wä mi jɛn ɣöö ci na kuɛn ɛ nyier jur kɔn nueer mëë dan ya kuɛn ɛ nyier jurä la kuɛn yɛ diel nyɛ nueerä pa̱ny. But ciekɛ dan cɛ lat mɛ cɛ lat ɛ cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ko ɛn ɛ yil yil mɛm ci gaat nueer yɛ lɛl ɔn tɛmɛ. A kual. Sorry. Yil yil ci gaat nueer ji̱ ɔn tɛmɛ kɛ nueer jɛ ɛ ko nyɛn ɛ nyier jur ca kuɛn kɔk ti ŋuan. Ɛnɔ. Bi na ba nyɛn ba nyɛ jur ba jek ba cu dap gaat thil mi go̱r kɛ cie manikiɛn. Ɛnɔ. A jɛn wä a jɛn wä ba na ku bɛ nööŋ duaar diaal inhɔk ni yio̱w. A tämɛ gaat thɔs gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan. Ɛ kɛn wi̱i̱ a tɔc kɛ ŋi̱et ba kɛ wä dap gaat bikɛ wä kuɛn bikɛ rɔ ku liak kä kui̱ kɛn nak kɛn kɛ piny kɛ piny kɛ piny kui̱ kɛn. Nɛn mi gua mi ca lat a walɛ nya yadik. Mi ŋa̱c jɛn ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ tɛkɛ tɛr kiɛn mama mual diaal cikɛ jiök cieŋɛ kɛn ja̱ŋ ta̱a̱ tɛr mi ŋuɔ̱n tɛr gɔak. Mi cä wä tɛ̈r raan yäŋ a malɛ dee la ɛ lokä. Guic ɛ wa nyam mi wa dee kɔn ɛ kuɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi lɔ yɔr nyɛ jäŋ mi lɔ yɔr mɛ cɛ kuɛn naŋ ɔ dee puɔ̱r i̱ cäŋ 14 ɛ ci wä cäŋ ɛ dan. Ca jiök ni jiɛ ko̱o̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn bi kuɛn ca ran dho̱l nan cɔal i̱ ciëŋ nɔak. Kä mi general kɔn te a nyiekiɛn kuɛn ɛ ja̱ŋ general pa̱ny ni general nuɔ̱ɔ̱ri. General te nɛy te yut ŋuan ca kɛ kuɛn ja̱ŋ kuɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ luar luar nuɔ̱ɔ̱ri kɛ luar luar. Lakin ŋuan nɔnɔ kä cua jiök ni nyam mɔ ca i̱ dee mi kuɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ dee tuɔɔk. Ɛ kɛn nɔn bi kul wä cieŋ kɛ juri kɔ kiɛn ni kɔ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛn mɛn ɛn. Nɛmɛ ciɛ tɛr in tɔɔdɛ tɛr mi di̱i̱t lɔ̱ŋ tɛr i̱ wä kɔn cɛ wä ni rɛy cɔɔk cɛ wä ni rɛy riɛm. Mɛn ja̱a̱n kua rom ni yɛ tɛk kɛ mɛn nuääri. Dhɔr jäŋ ya dee kɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ni yɛ la thok rom ni mɛn nuääri mɛn nuääri diɛl. Ciɛ kɔn mama mual diaal kun ɛ la general mɛn. Kuɛn ɛ general mɛn ja̱a̱n wä ko̱r rom. Dee ala kɔn kuoth ɛ te nhial ɔ jɛn dee ko̱r ɛ jɔ. Thok. Kɔ ŋa̱c jɛn ɣöö thilɛ cieŋ nuäri mi dee ma kac bä kui̱ jäŋä bi bɛ nɛ wä nyuɔth kɛ yio̱w thilɛ dee tuɔɔk. Ɣöö cia ji̱ mi nuäri. Ɛ jɛn ɛ jɛn. Ɛ kä jɛn mɔ la na lɔ din kɔ pɛl piny kɔ ɛ wi̱c kɛn guut kɔ kɔn te kɔn kɛ. Ɛ kɛn guut dhɔran bä kɛn da̱ŋ ŋuɔth dhɔl ɔ nuäri bum thilɛ gua̱c ciɛ wä thi̱n. Kɔn gan nuäri mɛ kɔ nuäri cɛ kɛ muɔr muɔr. Ɛ gun ni thin nuɔr thin nɔ. Nuɔr ja thin kui̱c mɛ kɛ kui̱c mɛ kɛ kui̱c mɛ kɛ kui̱c mɛ. Kɔn cin. Ri dɛ gua dan ɛ ca lar Marial Gatluak, Marial Gatluak mi cɛ wä ruac jɛ la cɛ dɛ mi cɛ gat der jakɛ cɛ dɛ mi cɛ käny raar. Marial Gatluak ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ kä ni tekɛ du gurɛ kärɛ bɛ gatdä. Kä cɛ wuni dɛ Marial Gatluak mɔ. Ja rɛy lɔkä. Mɛ ruac jɛ ci ruac cɛ thɔr cieŋɛ. Mëë wut ɛmɛ mɛ cuali wut tɔŋ lieni. Mɛ yɛn general diaal tɛ lɔcdä kɛ yɛ te rɛy Lɔw Nuäär cia lä ni di̱t cia lä. Amäni i̱ dee ji̱ bo̱r kɛɛliw nya bo̱r jiɔni bä tɛ lɔcdä kɛ jɛ. Kɔn gan nuäär adap nuäär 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 nuäär. Bia ni bia kɔn go̱o̱ni ni wänɛ nɛ mɛ riɛk di̱t ci tuɔk in nak gan nuääri. Kɛ näk mi jiɛɛk mi ci näk la nak nath. A jɛ la mama la ka wat kɛ nyuɔn bany ɛ ci li̱w guamɛ ɛ ca wät. Kä ca wut ɛmɛ mɛ cual i̱ gat dee riak ɛ ca wät tämɛ. Wut ɛmɔ dee ŋuɔ̱n nyieth ɛ tämɛ ruac ɛ nyieth ɛ guamɔ. Ɛ bi wut ben tiɛw bɛ ruac ɛn ɣöö ɛ bi wut ben tiɛw nan ɣöö ruac ɛ la wut bul mɛ dan. Ɛ la wä ruac i̱ kä ɣöö gaat ɛ kɔn i̱ kɛ gaat nuääri nunu cikɛ ja̱a̱ŋ. Thopɛ gaat kɛ wee ka̱m ja̱a̱ŋ kɛ gaat ja̱a̱ŋ i̱ ɛ cɛ poc. Wut i̱ diɛn. Wun mi puɔ̱ny cɛn ya guamɛ go̱rɛ wut ɛmɔ. Tëë kä ŋa̱t kä media. Tëë kä media nya ya dek. Cuŋ ni nya da go̱o̱rä kɔn. Wun mi ci rɔ jiɛ bä ba jɔ liŋ a nuɛr jɛ ciɛ mar ko nuɛr mɛ dan ni yɛ tiɛl. Ko dee la cɔl kɛ ba cɔl nɛ nɛ ba nhɔk cɛ tiɛl rɔ ido nuɛr. Yir nyaŋ kiɛ. Ɛ nuɛr anä. Kä wäk, kä wäk. Ɛ nuɛr, ɛ nuɛr mi ko̱ko̱k mi kän ɛn nyaat ɛ duɔr mi ciɛ cä ciɛr mi danä. Ɛ ɛn mi la mi la riɛk tɛ la nuɛri kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ŋu kɛ tɛt kiɛn kɛ bɛr kiɛn ci kɛ rɔ diɛn ku riɔp kɛɛl ci. A kɔm mi ci nɛrä, a kɔm mi ci nɛrä cɛ gaat ca kulɛ yɔɔdɛ kä wut ɛ yɔɔdɛ kä tiɛ kä Jubɛ. Ca kulɛ jiɔc ji̱n ɛŋu di gaat kɔ ŋu di kɔ thopani. Cuɛ lar i̱ ɣöö cikɛ gaat nuɛri kɛ ja̱a̱ŋ. Ɔ kä dhɔl kɔn i̱ thop kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kä dhɔl kɔn ciöt kɛn kan kɛ lat i̱. Kɛ nuɛri nyaadä mi ci yɔ̱ŋ ni jɛn. Ɛ but ciöt kɛn ca lat kɔ ciöt kɔ ciöt jua̱n kɛn ciöt nuɛri kɛ rɔ tekɛn kɛ different. Nyaadä kɛ nuɛri ɛ kɛn ciɛn tɔ puɔ̱ny tɔ wut ɛmɔni. A kuɛ la jaŋ tekɛ ɛ dhol lɔw ni kiɛ. Ɛ commissioner ɛ ran Bentiu wä kuɛ la commissioner kä Bentiu wä ran ɛn cuali Bul kä dhɔl yɛn ɛ bɔk ɛ dhol Buli. A thok. Ala dhɔl Buli a ɣɔk kɛn kualɛ mɛ a ɣɔk kɔn kualɛ nɛ jaŋ ba liet. Mɛ ci dhɔl ku luc jɔn ɛn ŋi̱i̱c a kɔn boŋ ni riey nhial ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn wä dhɔl i̱ ca kɛ kual. Ɛ wa mɛ ci dhɔl ɛ jiɛn ɛ ci ɣɔk kɛn wä luɔc jɔk. Ɛ cɛn ɛ jiɛn bä. Kumɛ. Kɛ kumɛ bikɛ riey nhial mi bi na bä bok. Kumɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ tukɛ walɛ ɛ cɛ ca ku muɔ̱ny ni kɛ yaŋ i̱ jɛn ŋa̱t i̱dɛ. Giɛpdɛ ya muɔc yaŋ mi di̱i̱t mi ka̱n mi nɛn mi di̱i̱t jiɛc inɛnɛ. Kä muɔc yaŋ tuɔt kɛ muɔc tuɔt. Ɛ jɛn ɛ ci nɛn i̱ cieŋ ɛn a dɔlɔr mɛ wa wä kɔŋ ɛ jiök jiök mi bo̱r. Dɔlɔr kä nɛn cieŋ ɛ dan ɛ ben ɛ jiök. Ciɛ mari tiaw wun weri thi̱n ciɛ mari cia ni pal lɔ. Tɛ dɔlɔr diɛ jɛ dre guat ɛn tɛ dhɔrɛ tɛ diɛ ɛ ci nyut bɔr ta. Ɛ nyut ɛ rɔ pal piny. Dɔlɔr mɛ jɛn jiök kɔn i̱ rɛk cɛn kaŋ ma kan ɛ go̱o̱r ɛ dhɔrɛ mɛ dan ɛn ɛ nhɔk. Kɔn ba duany gɛk ɛ dɛn ɛ nhɔk. Cɛ dee mɛn thuɔka, cɛ dee mɛn thuɔka. Dee bɛ lar, bɛ bɛ lar ruac yɛ la ja̱ŋ dɛn ɛ nhɔk dhɔra mɛ dan dee wut jäŋ bɛ ruac thi̱n. Lɛ bɛ kulɛ, lɛ bɛ kulɛ. Kä cɛ kulɛ kɛ lɔcdɛ cɛ kulɛ cɛ man dee man dan. Yin la ji̱ dee rɔ pɛl bɛ yin dee ruac ɛmɛth. Ko rɛ la ruac ɛ rɔ da pɛl piny. Kɛ lɔcdɛ, kɛ lɔcdɛ kan kɛ la video. Kualɛ ca rɛ wudä kɛ wudä. La rɛ wudä nyaadä. La rɛ wudä. Ya. Dan wɛnɛ mɛ kuɔth nhial ja cin. Muturuk. Mi nɔŋ nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kä Nasir, Nasir community. Lic community nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw te na thi̱n. I wanna feel I wanna own. Dolɛ ca kuɔth nhɔk ɛnɛ nɛ. Ɛ kaŋ ma kan tiɛ mi dee jiäk mɛ wi̱c gua̱n jual kɛ jɛ tiɛ mi jiäk ɛ yaŋ ɛ kɛɛl. Ɛ cäŋ duɔr, ɛ cäŋ rɛ yak cɛ dee mi jɛ ba. Ɛ cäŋ duɔr. Ram mi rɔɔdɛ wä dɔp ti wä dee ti mi kɔr kam ma kat jaŋ yɔn ci ti cin. Cɛ ti cin bɛ jɛ ti cin. Cɛ mar wut ɛ cual i̱ pal ɛ tɛk ɛ tuaar ɛ gɔwä. Pal ŋa? Pal ɛ pananɛ mɛ dee kɔn moc ɛ tɔak kɛ ciök kɛl mɛ gɔaa. Ai, mi pil dan pik. Man ya bur jo, man je man de ma bor boy pak. Man je ya mer. Man de ya mer. Ala jin mɛ ci kutu de ya kuany te mɛ ca kuany la jor ke liu mɛ ni Nuer community ke liu. Cɛ kuan a ji̱n man jiɛc America nɛ. Ɛn man do̱r gat kä. Ko ma man ni jiɛc, ɛn jiɛc America nɛ jiɛc bɔ ni ji̱n the same thing. Ɛ? Ala jiɛc America nɛ dee ji̱ bor ni jɛn kɛl mɔ. Ɛ dee America ciɛ kɛl mɔ ni dee America jɛn dee jɛ dan ɛ nöŋ kɛ mɛ kuany ɛ wi̱cdɛ cɔal ɛ Gäräŋ ɛn mi naŋ Gäräŋ ɛn ɛ go̱r. Dee ya mɛrɛ duŋ Gäräŋ cɛn ca go̱r kɛk dɛ. Nya bur jiök dee pa̱ny jɛn dee dee mɛ bur gɔy pak dee ma dee jɛ rɛl gɔy dee rɔ dee jɛn dee jɛ nhɔk. Ɛ dee ti la kɔ kɔk. Nya bur jiök ɛ jɛn ca mar kɛn a gua̱r bi jak kä ca mun a bi mac. Ya, thuɔk, thuɔk. Jɛn dee jɛ la dee luac dee pa̱ny kä kɛn gaar kä dee gaar kä liak rɔ dee kɛ kä Pan Gak kä liak rɔ dee kɛ Bintiu kä liak rɔ dee kɛ Lɔw Nuɔr liak rɔ dee kɛ rɛy ji̱ kɛny. Ɣöö ta̱a̱ gaar. Kä ŋa̱ jɛn ɣöö mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ Jubɛ mɔ bo̱o̱ thi̱n ɛ bä raw ni thi̱n ɛ bi kɛn ni nɛn kɛn ji̱ cien ni diaal. Cɛ jɛ lɛ kɔn kuäär jek. Ba yi kuany. Ba yi kuany. Ala ji̱n ciek ya ba yi kuany, ba yi kuany. La ji̱n ciek kuäär di̱i̱n. Bi kula ji̱ la wo. Ala rɔ mi kä ka gaat kä ɣän ba ŋä kuany la general ɣän rɔ mi kɛ dee go̱r. Ji̱n ti kɛ ni. Ɛ yɔ liɛŋ ɛ jɛ gaat kä kä media ma mual diaal jɛn ba kuany la general kä biec kä South Sudan. Ya, ya, ya. Ala wä kɔn ɛ gaat kä diaal kɔn ɛ nya bur jiök dee kɛɛliw kɛ cä ni dee kɔkiɛn go̱r bia gaŋ bur jiök. Jɛn, jɛn, jɛn. Kɛ kɔn guamɛ a lat ɣöö guamɛ tëë nɛy ti nyuɔn a thi̱n ka da thi̱n bi ŋuɛni ɣöö kän kɛ lat tëë. Jɔn ni kɛ wiak kui̱c mɔ, wiak ciak. Ciɛ ŋɛny ciɛ mari cɛ rɛ kɛ gaat kɛ ciɛ mari. Mi tëë kɛ something wrong, thɔŋ mi. Ya bi nɛy ben, bi nɛy ben. Bikɛ ben kɛ gua̱tɔt. Bikɛ ben kɛ gua̱tɔt. Bikɛ ben kɛ gua̱tɔt. Arɔ ni ku diaal. Arɔ ni kä diaal ɛ dee jɛ mbor, ɛ dee jɛ mbor ɛ buay ɛ pak dee malä, dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ala nya ya dik ɛ tiɛ mandan mi ci yio̱w ŋun. Cɛ gaat Pan Gak cɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti 100 dollar. Cɛ gaat Lɔɔkä cɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti 100 dollar. Cɛ dhɔl kɔn moc yio̱w ti 100 dollar kɛ ko̱r ɛ pay tɛr cäŋ ɛ ko̱r ba liɛt. Jɛn. Yio̱w kɛ ti ku däk cɛ kɛ ŋun. Okay. Ca kɛ cu jakä nin. Okay. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth ɛ mandan cɛ wä mɛ kɔn wä bi nɛ nyuur bi nɛ tɛn kɔ duec ban lɛt kɛ. Kɔ ji̱n mɔ ti kɛ ti ku te bi di̱t guamɛ. Ya. Cɛ jiök ɛn ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ Kuɔth Nhial puɔth mama. Ɛmɛ nɛ diaal lɛt jɛ kɛɛl tɔ̱nɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɛ. Jɛn ku ɛn mukta dan mɛ ni jɛn puɔth. Ɛ duɔrɛ tɛ tiɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni wa wi̱c ɛ cual i̱ Wi̱diɛɛr ɔ. Mi te ram te ki Wi̱diɛɛr ciɛ ma dee ji̱ Wi̱diɛɛr yɔ̱ɔ̱t kä. Mɛ mal kɛ. Ɛ tämɛ ya nya ya dik ɛ jɛn tɛ̈th luaac ji̱ go̱o̱rä ba bɛ lat gaatkä. Banɛ video dan banɛ gäk bä kɔn bɛ lar mandan tɛ̈th luaac cɛ lat in gɔaa cɛ lat kä thok duëël Nuɛri cɛ gaatkɛ cikɛ gulɛ rɛy riɛk ɛn ɛmɛnɛ. Ɛ kuäär malä mandan puɔth ɛ kaarɛ bɛ. Ɛ mama mual ya te la ji̱n bi ruac bi̱i̱dhɛrɛ bi̱i̱dhɛrɛ. Bi ruac muɔ̱ɔ̱r muɔ̱ɔ̱r. Bi ruac nhiam, bi ruac nhiam. Kɔn te ci won te. Kän te mi la ŋa̱t i̱ la nɛy ti cɔal i̱ man mɛn nuɔ̱n diaal kä Europe te mi ci kän gɔt piny. Cieŋɛ yio̱w te ci nɛ jek cieŋɛ ca jek ni kɛ ca nɛ kɛ jek kä dhɔl te ci nɛ dhɔl te luäk kɛ jek. Dhɔl kɔn kä Wi̱diɛɛr. Kɛ te dam mi ci nɛ mat kɔn nyi̱t Europe. Kɛ te dam mi ci nɛ kɔn. Yɛn di kɛn ni. Ey, nɛmɛ nya kuäär kan ni nya ɣɔ̱ɔ̱k kɛ la di kɔn a lät. Ci nɛ jɔwda, ci nɛ duɔl nɛ ti jɔr nɛ kä group dan kɔn duɔl tɛn. Gua, gua. Inɛ ri cu lɛl kɔn nyi da̱ŋ dhieec, inɛ ri te kurɛ wi̱cdɛ jiɛn dhieec. Okay. Ca yio̱w kɔn duɔl bä cieŋɛ bä ca kɛ jäk kä nɛ ma biɛ gär in te thar Jubɛ bä. Kɔn lät kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ lät kɔn gua thilɛ kɔn problem. Lät kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɔn ciaarɛ. Ala wä tiɛ nyit kɔn te kä Malaysia ti lät kɛɛl kɛ cɛrɛ. Kɛ cɛrɛ nya kuɛn nya. Kɛ cɛrɛ nya cin ga̱a̱c, cɛrɛ nya cin ga̱a̱c. Okay. Cikɛ yio̱w di jiɛn bädäk dollar ci kɛn kɛ ja̱k. Malaysia, Malaysia. Kä Malaysia. Cɛrɛ nya cin ga̱a̱c cikɛ yio̱w di jiɛn bädäk dollar ci kɛn kɛ ŋun ci kɛn kɛ ja̱k. Ɛ ciö nɛn kiɛn kɛn ti. Ala ram nhiam mɛ cualɛ nya luaak kuɔn tëë kɛ 10 dollar. Ɛ kä dee cu la kä ŋa̱t dee la kä group dan, group dan. Ɔ, kä cɛ gɔaa. Ɛ kä cɛ gɔaa. Bɛ ku la kä group dan. Ɛ kɔn ku jɛ mɔ so. Yɔ kɔ mi. Ala ciö jɛn pal kɛn cin cɛ yio̱w ti tɛn bä cɛ kɛ ŋun. Jɛn ciö gul tɛn la jɛn bä däk. Kui̱ luaak kuɔth. Gua̱a̱ pal kɛn cin la cuec pal kɛn cin kä Malaysia cɛ yio̱k wän ŋun cɛ kä man nyiti. Okay. A thuɔ̱k. Dee bur yɛ ŋuɔk ɛ li̱w dee bur yɛ kɛn bul col kɛ wi̱i̱ bul. Ciek ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gɔ̱a̱ŋ ni ɣöö ya ja̱ŋ nɔ yi dee ma bi la mi yɛ kur gɛn ɛ gal lo̱c col yi kɛn ŋuac lo̱. Ɛ jɛn. Kä ma dee la wun ɛ gua̱a̱th mɛ wä ni thi̱n. Ci gur in luaal yi yɛ ɣɛ dee yaw yaw yi guŋ nyaŋ ɛ yɛ pi̱em thi̱n ɣɛ ruɔth mɛn wäär. Cuarɛ yɛ gɔl ɛn dɛŋ cuarɛ yɛ cany mar. Jɛn ciek a tuari tuari wec guur. Nyɛ dilä. Nyɛ dilä tuari kɛ lɔcdu. Nɛmɛ wec guur. Ba yi kur cuɔp a ci nɛ yɛ gat piny ŋɔŋ gat dinai. Kur mɛ yɛ tuɔɔk a ci nɛ yɛ jɔny piny a ma ka lim ni dee lɛt. Kɔn ba wä leny thok ca wä mɛ yɔ. Wec thok wec a yɛ tɛth piny wec puɔ̱k rut a wec bol col wec gɔ̱ŋ nɛ wä. Ciɛ mari gat nueri a kɔn ca dee gat lɔ nueri a kɔn ca dee ciɛ mari ca dee wi̱dan. Cɛ tɛth piny ɣä li̱w wi̱i̱ to̱tur wi̱i̱ kɔt kɔt. Wi̱i̱ gat luaar ɣä li̱w nani ca rɔ thac wi̱i̱ kurɛ cɛ lial wi̱i̱ gat jiök lɔ ɣä kuir. Cak wä ben ɣän diaal mɔ wi̱i̱ kɛt guaŋ mɔ wi̱i̱ rur cam jɔw. Ɛnɔ. Wi̱i̱ gat buɔl diɛŋ yɛ ka yiër. Ɛnɔ. Wi̱i̱ Marial nyɛ wan. Jɛn. Cɛ tɛth piny ɣä li̱w naŋ a ci car mi gäk cäŋ ɛ gäk. Ɛ jɛn Marial mɛ mɛ la kuäärɛ mɛ la general ni. Ɛn cual man ni nyɔkɔn. Gula. Da̱k ɛ pi̱r yɛ kɛ kɔn ɛ liɛw ɛ kamil. Liɛw ɛ kamil yɛ wec kuɔl dɛr yiër. Ci dɛŋ ri̱w ɛ maat. Ci ma̱a̱r yɛ wä ma̱a̱r yɛ liɛw. An wä waw piny wec wun nɛy diaal ki̱i̱r män ɛ gaan ma ram lo̱ŋ ɛ yuɛ cuɛt cu jɛ rɔɔd ɛ jɛ yuɛ muɔ̱ny nɛ wä lar. Cu nɛy wi̱i̱ lia̱a̱p kä wäär ɣän kööt kun thua̱a̱n cu nɛy wi̱i̱ lia̱a̱p kä wäär däär ɣän ta̱a̱ nyan yɛ ya wi̱i̱ lia̱a̱p kä kiɛr. Nyabur jiök. Kɔn mi wä kɔ kɛn yi ben a rɔ̱ dee ba la nɛy yɛ jäl a ŋil ŋil kɛ guethda. Wec puɔ̱k mi wee ben kui̱r gat yiël bi kuak a rual. Wur ko̱o̱r puɔ̱k piny rɛɛ wany wany. Ja dak yɛ tɛth piny wumä ni bal yɛn yi kɛn diɛ. Ciɛ mari cieŋ ɛ tuar lɔ̱ŋ ciɛ mari. A mëë ci jɛ. Kä ji̱n ci tuar ŋäc ma. Ɛ kui̱ ci tuar ɛn duŋ ɛ tuar te gat kä dee ŋän ɛ kook kä dee muɔcä. No, no. Ɛ la tuar luak kuth ɛnan tuar luak kuth mi la kook kɛ kook di̱t ɛn kɛ tuar luak kuth. Mi la kook kɛ tuar luak kuth di̱t ɛnan bi kook bi di̱t bi kɛ kɛp. Ɛ ŋän ŋa̱ni di̱t luak kuɔth jɛ la gua̱a̱r dämɔni dee ŋän ɛ tuar kɛ tuar luak kuɔth gɔw kɛn. Kä te rɔ kuayɛ kɛ kuayɛ kɛ. Ɛ jɛn kɛn di̱t luak kuɔth ŋa̱c te nya ya dikɛ jɛn dee ku kɛt dɔni. Yɛ tɛ mi bɛ raar kä Baibol bɛ jiɛc cuut ɛ ben cɔl ɛ bɛ nhɔk. Bi ku loŋ, bi ku loŋ, bi ku loŋ. Kä tɔ cɛn cup thi̱n. A yɛn ca ku lar ɣöö puc ram cɛ ram moc kɛ gua̱a̱r yɛn. Ɛ cɛ ram moc kɛ luaŋdɛ jɛ riɛt ɛ jɛ riɛt ɛ nyaadä. Cɛ ram moc kɛ luaŋdɛ mi cɛ kuäär mal jɛ cɔal thi̱n. Ɛn puɔ̱ny Marcel ɛn cɛ ni mi ko̱o̱r ɛ bi ku mi cɛ wä luaak kuɔth in la ɛn ɛ mi ni kɔn ka ri ni ka la. Cɛ rɔ tɔ̱ wä cɛ rɔ tɔ̱ pin ni pin. Ba rɔ dan nyɛ wä car mi nhɔk kuäär yɛ cio̱o̱k gaat kä Kuɔth Nhial puɔth na. Ya mi puɔth na, Kuɔth Nhial. Mi cɛ kul ben kä ŋa̱t kä community. Ba raar, ba raar, ba raar la jal la ra gua̱a̱k ɛn. Jɛn gua̱a̱dɛ, jɛn gua̱a̱dɛ. Jɛn gua̱a̱dɛ nya ya dɛ. Ca lar cɛ ram mi kɛ puɔth ya. Bɛ cɔŋ ni walɛ banɛ raw, banɛ raw, ban tëë kɔn banɛ kɛ pap lɔcdan tɛth bɛ kɔr cuk. Ti dhɔran te rɛy malä. Ti diaal kɛ nyin Kuɔth. Jɛn cɛ la rɛy rieni ni Kuɔth ti cɛ wä ti a gua̱th kɛ jɛn luaac ji̱ kɛ gua̱th kɛ tɛl luaac. Ɛ la rɔ bek ama kua cɛ lat mi gua̱th cɛ lat ni rɔ bek ama kua nyaadɛ ci lɔcdɛ tɛth dee la rɔ ji̱ tɛl luaac kɛ lat in ci lat. Ya. Ɛ ci nyimuɔɔr dan ɛn ci nyiman ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Ciɛ go̱r ɛ ɣöö biɛ luäk jiɛn nɛy diaal biɛ luäk tɔ̱. Ɛ kuäär malä Kuɔth jiɛ la dhɔran ɛmɛ kɔn weri ci ram kɛɛl bi luäŋ ɛ läni biɛ lat kɔn diaal. Nyiman yiëëdɛ jiɛn ɔ. Ɛ la nyam mi tɔn mi a kä media la ɣöö jɛn ca nyiman ca wä bök kɛ mac kä laŋ kän. Kä ca cɔwdɛ nyam mi tɔt mɔ ca wä näk kɛ ko̱r ɛ ca̱ŋ ɛ dan duŋni ɣöö Kuoth Nhial nhɔk yɛ cɛ nyiman ci duɔth bä kä lɔ rɔm. Thil mi biɛl jek rɛy ko̱r ɛmɛnɛ. Gaat cikɛ cop kä ŋa̱t cikɛ cop kä Köpɛ. Kä yɔn yɛ kä yɔ, kä yɔ mi kɔn thok. Ŋuan ŋuan kɛn. Gaat cikɛ cop kä Köpɛ. La wä kɛ kɛl kɛ dho̱l ɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛn i̱ dho̱l ɛ cual i̱ ruɔ̱t ɛn i̱. Ɔn i̱ kän yɛ jek ɛnɛn i̱ nya ya dek. Kän yɛ jek. Jɛn ɛn i̱ ciɛk ɛmɛn i̱. Ri ŋuan kɛn, ri ŋuan kɛn. Ay, ciɛ gak nyaadä. Lan bi dhol cua ruɔdɔ Kuɔth Nhial puɔth ɔ bä ca lan mi gɔaa läŋ cɛ lat. Jɛnɛn. Jɛnɛn. Jɛnɛn nya ya dikɛ ciɛ. Ɛ jɛn gat tɔt mɔ jɛn. Ca man ni kɔni. Gat mɛ gat. Gat luth ɔ? Gat luth ɔ. Ba län ni min ci tuɔɔk. Ŋu ci tuɔɔk? Nyiman. Jɛn gat nyiman ma tɔt te bi̱i̱ dɛ tɔt ma. Kɛn ciök mi lieth ɔ kɛn gatdɛ. Ya, bi kɔn ŋäk la video, ɛn kɔn ŋäk la video, yɔ, bi gua, gua, ci la tiɛn nya ya dip. Gua, kuɛ gak rar, ɛ? Ɛ, bɛ ca gäŋ ni jɛ tɛn ni kurä.